Reit, ti'n meddwl bod hi'n amser i ni ddechrau. Felly, ydych chi wedi mentro, ydych chi wedi gallu cael criw at ei gilydd, aelodau'r teulu gyd wedi dod i gymryd rhan. Rwan te, Leisa, Leisa Mererid, dwi'n actores, dwi'n fam i 3, dwi'n athrawes yoga, a dwi hefyd yn hyfforddi ar hyn o bryd i ddysgu ymwybyddiaeth ofalgar, sef mindfulness i blant oedran cynradd. A dwi'n credu'n gry bod yoga i bawb. Di o roig beth i'ch oedran chi, di o roig beth i'ch gallu chi, beth i'ch lefel ffitrwydd chi, beth i'ch maint chi, di o roig o gwbl. Mae yna rhywbeth yn yoga ar gyfer pawb. Felly dyna pam dwi eisiau chi aelodau'r teulu gyd yma heno. Cyn dechrau, jyst gwneud yn siŵr mae gennych chi flanced ar gyfer ymlacio, chydig o ddŵr ella, a i'r plan bach ella, tegan meddal ar gyfer yr ymlacio hefyd. A nawn ni ddechrau. Dych chi'n clywed fi'n iawn, dyna sy'n bwysig, ond den, gwych, helo, hyfryd, nawn ni ddechrau. Reit, felly, dod i sefyll yn y ddaglau ar eich mat neu ar y carpet, be bynnag sydd gyda chi, a da ni'n mynd i ddechrau'r sesiwn drwy gael gwared o unrhyw egni sydd dros ben ar ôl y dydd. Felly, da fod yn rhwystredigaethau, lle da fod yn blinder, unrhyw beth o gwbl o'r corff. A da ni'n gwneud hynny drwy ysgwyd. Felly, dechrau drwy ysgwyd y dwylo. Ysgwyd y dwylo. Ysgwyd unrhyw blinder, unrhyw stiffrwydd, allan o'r dwylo. A wedyn, gadael i'r symudiad symud i fyny, gwaelod y fraich at y ddwy benelin. Ysgwyd y breichiau fel jeli. Gwylich ac i fyny'r ysgwyddau. Hyfryd, wedyn da ni'n mynd i ymestyn y breichiau i fyny, allan i'r ochr, lawr o ni, plygu'r pengliniau, ac yn ôl i fyny. Gwych. Ac o'r coesau ar led, da ni'n mynd i fynd rownd mewn cylch. Rownd a ni. Ymestyn y coesau, a dal i ysgwyd y dwylo. Reit rownd, ag i'r cymeriad arall. Gwych. A mae hyn yn help. Jyst i gael gwared o unrhyw ran o'r dydd, da ni ddim angen i gario efo ni ymlaen i'r nos. A cefyd y traed i mewn, i fraich ymlaen, i fraich yn ôl. A twist bach i'r cefn. Un arall, braich ymlaen, braich yn ôl. Ac i'r ochr arall. Gwych, so da ni'n mynd i weithio ar y coesau rwan. Felly sefyll ar un goes, codi un goes, ac ysgwyd y droed. Os ydych chi'n clywed clician, mae yna rhywbeth yn symud. Egni yn symud. Fyny'r goes, gwch chi ddychmygu os ydych chi eisiau fod e granc yn gafel ar eich bawd chi. Ydych chi'n trio i ysgwyd o'i ffwrdd. Hyfryd. A wedyn, da ni'n gwreiddio'r droed yna, tynnu cyhyrau canol y corff i mewn, codi'r droed arall, ac ysgwyd y droed. Hyfryd. Mae hefyd wrth gwrs yn cael effaith ar yn llais i. Yn dydy'r dirgryniad. Felly mae hynny'n help i leddfu'r system nerfol hefyd. A dychmygu bod yna granc rwan yn gafal yn y bowd y droed yma. Ysgwyd o'i ffwrdd. Ag ymlacio. A rwan gwch chi ddychmygu bod chi'n gneidio mewn i'r afon neu'r nant yn mynd o'r allan ac yn ysgwyd y corff i gyd. Ysgwyd bob ddim. Gwych. A rwan da ni'n mynd i frwsio'r corff. Felly da ni'n mynd i ddechrau efo'r pen ar wyneb. Just brwsio. Brwsio'r wyneb. A wedyn brwsio un fraich. A ni. Yn y bore da ni'n tapio'r corff. A gyda'r nos, da ni'n just yn brwsio'r corff. Hyfryd. Y frest, y thymus gland, y stumog, lawr y cliniau, gwylod y coesau, a peidiwch anghofio'r traed. Ni yn cefn y corff, cefn, gwylod y cefn, y penôl, cefn y coesau, gwylod y coesau. Hyfryd, a plygu'r pengliniau yn ôl i fyny. Gwych. Rwan, so da ni'n mynd i gadw fo thema dŵr, a da ni'n mynd i wneud chydig bach o nofio. Lle chi blant, os ydych chi'n adnabod y symudiadau yma, da ni'n mynd i ddechrau drwy jyst symud yr ysgwydd yn ôl. A mae'r pen a'r en gwrw yn dilyn y symudiad. So da ni jyst yn cnesu mewn
i'r asgwrn cefn, a rhyddhau'r tensiwn sydd yn y cefn ar ôl bod yn eistedd, bod o'r ddesg yn yr ysgol, neu'n yn y car, lle bynnag ydych chi wedi bod. A wedyn codi'r penelin, agor y gwadle o dan y gesau. Reit. A rwan, da ni'n mynd i nofio am yn ôl, ymestyn y fraich, a dilyn y fraich efo'r pen. A rwan, da ni'n mynd i dod ymlaen front crawl. So mae'r symudiad yn rhan o'r corff i gyd, nid jyst y breichiau. Mae'r cliniau, mae'r cefn, mae'r sgwyddau, breichiau, pen, mae bob dim yn rhan o'r symudiad. Hyfryd. Fy ffefryn ni, y pilipala. Felly mae'r pilipala, cledau'n gwynebu ymlaen, plygu'r pengliniau, da ni'n codi'r breichiau i fyny tu cefn y corff, dod yn hwy lawr, a maen nhw'n dod o flaen y corff. Wedyn maen nhw'n dod i mewn, tuag at y corff, ac allan eto. I fyny, cefn y ddwy law efo'i gilydd, mae'r bysau'n dod i mewn, ac agor, unwaith eto. Lawr â ni cefn y ddwy law efo'i gilydd, bysedd yn dod i mewn tuag at y corff ac agor allan. Dyna ni'n neud o efo'n gilydd, anadlu mewn, anadlu allan, anadlu mewn, anadlu allan, pen a golw'n ymlacio, anadlu mewn, anadlu allan. A da ni'n cael ton fendigedig drwy'r asgwrn cefn. Reit o'r gynffon i dorri'n y pen. Anadlu mewn, anadlu allan, un arall. Anadlu mewn, ac anadlu allan. Hyfryd, gwych. Rwan te, da ni'n mynd i weithio hynny efo thema'r nos. Felly da ni'n mynd i edrych i fyny'r awyr. Be welwch chi adeg yma'r nos? Mae'n dechrau nosi. Dwi'n gweld cymylau allan drwy'r ffenest. Felly coes ar led. A gwneud yn siŵr fod y pengliniau yn symud dros y traed. Fel bod nhw'n mynd i'r un cyfeiriad. Mae hynny'n cadw'r pengliniau yn ddiogel. A da ni'n mynd i agor y breichiau allan fel hyn. Dyma'r ddiwies, dwi wrth y modd efo'r ddiwies. Y ddiwies, gwch chi ddim mor isel neu uchel a da chi'n teimlo da chi eisiau hynny yma. Felly da ni'n mynd i ddod ar dwylo o flaen y corff, mae'r cwmwl yn diflannu, a clap. A wedyn mae yna gwmwl arall yn ymddangos. Cwmwl, cwmwl, yn cuddio, yn diflannu, clap, cwmwl arall yn ymddangos. Hyfryd, gwch chi fynd yn is tro mas da chi eisiau. A clap, ymestyn y coesau, plygu'r coesau, agor y breichiau. Hyfryd. Clap, ymestyn, un cwmwl arall ar ôl hwn, cwmwl yn diflannu, ffwrdd â fo, ac yn ôl â ni. A wedyn, breichiau lawr, cerdded y traed i mewn, a dod i'n mynydd. A dwi'n hoffi gwneud y mynydd, dwi'n rhoi dau ddwrn efo'i gilydd, dwi'n rhoi nhw rhwng y ddwy droed, ac i mi mae hwnna yn led perffaith rhwng y ddwy droed. Rwan te. Gan bod i nosi, mae'r haul yn mynd i lawr, mae'n machlyd. Felly, da ni'n mynd i anadlu mewn drwy trwyn, a da ni'n mynd i greu haul, ac wrth anadlu allan, mae'r haul yn mynd i machlyd. Hyfryd, anadlu mewn drwy trwyn. Ymestyn i fyny, anadlu allan, gwasgaru pelydrau ola'r haul. Ac eto, anadlu mewn, ac anadlu allan. Ond tro ma, da ni'n mynd i ddod reit i lawr dros y cliniau, a mae'r breichiau'n mynd i'r lacio. Neu ddod i'r ochr i ddangos. A wedyn wrth ddod i fyny, plygu'r pengliniau'n ddefn, tynnu cyhyrau canol y corff i mewn, anadlu mewn, anadlu allan. Plygu'r corff dros y cliniau. A gadael i'r bol yn lacio ar eich cliniau. Mae hwn yn wych i'r system dreulio. Anadlu mewn. Gobeithio bod chi'n mynd i cael swper cyn cychwyn. Anadlu allan. Os ydych chi wedi cyfwch chi'n ara 10. Un arall.
anadlu mewn, ac anadlu allan. A dyn ni'n mynd i ddatgyrlio yn ara deg iawn. Fyny a ni. Rolio'r ysgwyddau nôl. A dyna ni. Rwan te. Tra gen ni yn nosi, yn baratoi i ymlacio i fynd i'n gwlâu, mae yna greaduriaid bach yn deffro adeg yma'r nos ac yn dod allan i chwarae. Ac un ohonyn nhw ydy'r dylluan. Felly, dyn ni am sefyll yn ein mynydd, a dyn ni'n gwneud symudiadau gwddw syml iawn, ond mae'r rhain yn wych, achos eto, maen nhw yn rhoi neges i'r system nerfol i helpu ni ymdawelu. Felly, edrych yn syth ymlaen, wrth anadlu i mewn, dyn ni'n mynd i droi y pen i un ochr, ac yn ôl i'r canol. I'r ochr arall, anadlu mewn drwy'r trwyn, a anadlu allan drwy'r trwyn, fel tylluan, yn troi ffen. Mae hi'n gallu gwneud y reit. Ac yn ôl. Anadlu allan, mae'r symudiad yma yn llyfn ac yn ara. Anadlu mewn. Un arall, anadlu allan. Anadlu mewn. Ochr arall, anadlu allan. Ac anadlu mewn. A rwan, da ni'n mynd i roed yr ein i lawr ar y frest, a da ni'n mynd i greu gwen. Felly symud yr ein at un ysgwydd, a wedyn at yr ysgwydd arall. Da ni'n creu gwen efo'n gem. Mae hwn yn wych eto i ymlacio cyhyra gwddw, ond hefyd yn wych i ymdawelu. Un arall. Yn ôl i'r canol, ac yn ôl i fyny. Wych. Rwan, dwi'n mynd i ddysgu dull anadlu newydd i chi rwan. Dwi'n mynd i ddod lawr i fan hyn am funud. Rwan, da ni'n mynd i blethu'n dwylo fo'i gilydd a rhoi nhw o dan yr ein fel hyn. So, da ni'n mynd i alw hwn heno'n anadlyd y lluan, ond anadlyd golomen ydi o yn wreiddiol. Da ni'n mynd i agor y ddwy benelin allan fel dwy adain. A wedyn, da ni'n mynd i godi'r ein just fymryn, dim llawer, a da ni'n mynd i gau'r ddwy adain. A wedyn, da ni'n mynd i ddod o'r pen yn ôl i lawr. Dyna nhw'r symudiadau. Da ni'n anadlu mewn drwy'r trwyn fan hyn. Ac yn fan hyn, da ni'n mynd i greu ceg fach gron. A da ni'n mynd i anadlu allan drwy'r geg. Anadlu mewn drwy'r trwyn. Anadlu allan drwy'r trwyn. Unwaith eto anadlu i mewn drwy'r trwyn. Agor yn adenydd, anadlu allan drwy'r geg. Anadlu mewn drwy'r trwyn. Anadlu allan drwy'r trwyn. So, mwyn i wneud o efo'n gilydd. A'r syniad ydy bod ni'n anadlu allan drwy'r geg. Dyn ni'n rheoli'r anadl wrth i fod allan, felly fod allan yn ara deg. A mae hynny hefyd yn ymdawelu'r system nerfol. A mae hwn yn wych unrhyw un efo gorbryder, a mae o'n wych unrhyw un efo asma. A hefyd mae'r ysgyfaint wrth gwrs yn cael ei gysylltu efo tristwch ac alar, felly mae'r symudiad yma'n wych i hynny hefyd. Felly, sefyll yn ein mynydd, plethu'n dwylo, pen a gwddw wedi ymlacio, anadlu mewn, codi'n adenydd. Anadlu allan, codi'r un fymryn, cau'r adenydd, anadlu allan drwy'r geg. Anadlu mewn drwy'r trwyn, da ni ddim yn symud. Anadlu allan drwy'r trwyn, pen yn ôl i wynebu mlaen. Ag eto, anadlu mewn. Anadlu allan drwy'r geg fach. Anadlu mewn drwy'r trwyn. Anadlu allan drwy'r trwyn. Nw'n ni'n neud unwaith eto, gwch chi wrth gwrs fynd efo'ch rhythm anadlu chi'ch hun. Ie, mae pawb efo rhythm anadlu hollol wahanol. Dwi'n eisiau chi ddal eich anadl nag anadlu rhy gyflym. Felly cerwch chi ar eich rhythm chi'ch hun. Anadlu mewn, agor eich adenydd. Anadlu allan drwy'r geg, cau'r adenydd. Anadlu mewn i gefn y corff. Anadlu allan pen yn ôl i lawr. Nw'n gwneud un bach arall. Anadlu mewn.
Anadlu allan drwy'r deg. Anadlu mewn drwy'r trwyn. Anadlu allan drwy'r trwyn. A dyna ni, anadl y golomen yn draddodiadol, ond heno i chi anadl y dylluan. A dwi'n teimlo, dwi'n gwybod sut ydych chi'n teimlo, dwi wedi mwacio'n llwyr. Rwan, da ni'n mynd i wneud siarp yoga, garw dasan. Yr eryr ydy hwn yn wreiddiol, ond eto heno, da ni'n mynd i addasu a da ni'n mynd i fod yn dylluan. Felly, da ni'n mynd i groesi y goes dde dros y goes chwith. A rhoi jyst bysedd y droed ar y llawr, sef pelen y droed. Ia? Gwych. Wedyn, da ni'n mynd i godi'r breichiau. Wan, os di'r goes dde wedi dod drosodd, mae'r fraich dde yn mynd o danodd. A da ni'n mynd i ddod â cefn y ddwy law at ei gilydd i greu pig i'r dylluan. Da ni'n mynd i anadlu mewn, ymestyn yn dal, o waelod y cefn i gorin y pen, ac wrth anadlu allan, da ni'n mynd i blygu mlaen o'r cluniau, gan gadw cefn, gwddw, pen mewn aliniad. Wedyn, da ni'n mynd i fynd am pig i lawr, ac edrych dros y pig, da ni'n mynd i graffu. Da ni'n uchel yn yr awyr yn chwilio am fwyd. Fe da ni'n craffu lawr o uchder. Anadlu mewn, agor eich adenydd, anadlu allan glanio. A da ni am wneud yr un fath ar yr ochr arall. Felly y goes chwith yn dod drosodd, os da chi isio, mi gowch chi lapio eich troed o amgylch eich cath a cadw balans, neu rhoi bysedd eich troed chwith ar y llawr neu pelen y droed i gadw cydbwysedd. A dwi am wneud o o'r ochr chi a gweld aliniad y cefn. Felly, os di'r droed chwith di dod drosodd, mae'r fraich chwith yn mynd o danodd. Cefn y ddwy law efo'i gilydd, i greu pig. Wan, dwy danelyn efo'i gilydd, ymestyn yn dal, wrth anadlu allan, plygu'r penwyliau fyny a dod i lawr. Da ni'n plygu mlaen o'r cluniau, gan gadw cefn, pen, gwddw syth. Gwych. A rwan, rhowch eich pig i lawr. Tuag at y ddeiar, ydych chi'n weld. Pa abwyd ydych chi'n weld? Min ar eich synhwyrau, canolbwyntio. Anadlu mewn, a glanio. Rwan, tan o'n i'n gwneud hwnna un waith eto bob ochr. Gowch chi ddewis os ydych chi eisiau cadw cydbwysedd ar un goes, neu gowch chi roed y droed i lawr fel help. Felly, y droed dde dros y droed chwith, fraich dde o dan y fraich chwith i greu y pig. Anadlu mewn, ymestyn yn dal. Anadlu allan, plygu mlaen o'r cluniau. Rwan, da ni'n craffu, da ni'n canolbwyntio. Cadw aliniad. Edrych dros y pig, bydda ni weld. Anadlu mewn, agor eich adenydd, a glanio. Fe fath ar yr ochr arall, da ni'n croesi'r goes chwith dros y goes dde. Llaw chwith o dan y llaw dde. Cefn y ddwy law fe gilydd i greu pig. Anadlu mewn. Tyfu'n da. Anadlu allan i lawr â ni. Da ni'n plygu mlaen o'r cluniau. Cadw cydbwysedd. Craffu. A anadlu mewn. A anadlu allan. Gwych. Felly rwan, da ni'n dod yn ôl i'n mynydd, a da ni'n mynd i rolio yr asgwrn cefn i fyny ac i lawr, a da ni'n mynd i fod yn ystlyn ben i weired. Felly, na i wneud hwn o'r ochr i chi gan weld i'n iawn. Cwbl da ni'n mynd i wneud i teimlo pwysau'r pen, lle mae'r pen yn plygu gyntaf, wedyn y gwddw, wedyn yr ysgwyddau, top y cefn, y llafnau. Dwi'n symud rwan i ganol y cefn. Rwan, dwi'n dechrau symud i waelod y cefn, gwch chi blygu'ch pengliniau. Ac os di fan hyn yn ddigon isel i chi, ar hyn o bryd, gyda chi bwysau gwaed uchel, gwch chi aros y fan hyn. Fel arall, gwch chi fynd reit i lawr, i lle bynnag sy'n cyfforddus i chi. Ac o'n i adael yn y ddwy benelyn, ac o'n i'n mynd i hongian y fan hyn fel ystlyn. A gadael eto i'r bol yn lacio ar y cluniau i helpu'r system dreinio. Anadlu yn fan hyn, drwy'r trwy.
Un arall. A wedyn, yn mynd i blygu'r pengliniau a datgyrnio fesul asgol. Fyny a ni, gwddw a pen fyny ola. Da ni am wneud hwnna unwaith eto. Felly pen, gwddw, sgwyddau, llafnau, canol y cefn, gwaelod y cefn. Gadw ni ddysgyrchiant o'r tynnu chi lawr. O chi blygu'r pengliniau. Pen a gwddw wedi ymlacio yn llwyr. Gadael yn y ddwy benelin. A gwch chi siglo o ochr i ochr. Fel yr ystlyn. Hyfryd. A mae plygu mlaen yn yoga. Siapia sy'n plygu mlaen yn helpu dawelu'r system nerfol. Mae'r rhain yn wych i'w gwneud cyn mynd i gysgu. A wedyn, cyhyrra'r bol ymlaen, plygu'r pengliniau, datgyrlio, rolio'r sgwyddau nôl. A da ni nôl i fyny. Wan te, dwi'n mynd i wneud cyfres o symudiadau rwan yn y gader. A'r rheswm dwi'n gwneud hynny di, alla bod rhywun allan yna sydd ddim yn hoffi dod i lawr ar y llawr. A hefyd os da chi'n gweithio mewn ysgol, gyda amal iawn os am llawer o ofod yn y dosbarth, mae hein yn symudiadau gwych o drwy'n gwneud gan ddefnyddio cadeiriau yn yr ysgol. Felly, da ni am wneud y siapiau yn defnyddio'r gader, a wedyn da ni am ddod i lawr ar y llawr a gwneud yn union yr un siapiau. Felly, os da chi'n eisiau dod lawr ar y llawr, gowch chi barhau efo'r gader. Felly, hwnna gader i mewn i ffraf. Y siap cyntaf da ni am wneud, dwi'n siŵr bod chi gyd yn adnabod hwn ydy'r gas, Majrasan. A mae hwn yn wych ar gyfer cyhyrra'r cefn, i'r stwytho. Felly dwylo ar y gadair, yn fflat ar y sedd. A da ni'n dechrau drwy ddod yn ymwybyddiaeth i'n cynffon ni. Ia? Reit i'r gynffon i waelod y cefn. Da ni'n mynd i anadlu mewn, ac wrth anadlu allan, da ni'n mynd i wthio'n cefn i fyny tuag at yn enfawr. Pen y gwddw i lawr o la. Da ni'n anadlu mewn, da ni'n mynd yn ôl i'r gynffon, gwthio'r gynffon yn ôl ac ymestyn y cefn, gwddw y pen. Yn ôl i'r gynffon anadlu allan, tynnu'r botwm bol i fyny at y cefn, yn crymu, y cath flin. Anadlu mewn, da ni'n ymestyn cyhyrra'r cefn. Pen y gwddw ola. Ac eto anadlu allan, da ni'n gwasgu'r aer i gyd allan o'r corff. Anadlu mewn, da ni'n llenwi'r corff gyda ocsigen ffres. Anadlu allan, crymu'r cefn. Ond cofio cadw'r ysgwyddau wedi ymlacio. Anadlu mewn. Ymestyn y cefn. Gwych. Felly mae'r cathod yn dod allan adeg yma'r nos, dydyn? Rwan, so da ni'n droi y gader i rownd fel hyn. A defnyddio cefn y gadair. Wel, y siap nesaf dwi am wneud ydy'r ci. Adho Mukha Svanasana am dros y enw hir. Un o'r ffefrynnau fi di hwn. A mae'n gymaint o bethau fedrwn ni'n neud efo'r siap yma. Rwan te. Un o'r fersiynau cyntaf dwi am wneud ydy gafel y cefn y gader a da ni'n mynd i gerdded y traed yn ôl. Gerdded y traed. Rwy'n chi'n neud hwn yn y dosbarth yn yr ysgol. Ia. A wedyn dod ar pen rhwng y breichiau. O, da chi'n cael ymestyn bendigedig. Drwy'r coesau, drwy'r cefn, drwy'r breichiau, drwy bob dim. Teimlo yr asennau yn agor, yr intercostals, fel y cordion yn agor. Ac i ddod allan, camu mewn, a datgyrlio, gadw'r cefn yn ddiogel. Mae hwnna'n un da i wneud cyn mynd i'r gwely. Ond yn ystod y dydd, os da chi eisiau deffro, ia, dod â llif ocsigen ffres i'r meddwl, i'n ymenydd ni, da ni'n rhoi y dwylo ar y sedd, ia? A mae hyn yn golygu bod y pen yn dod yn is. Felly cerdded y traed yn ôl eto. Lle bynnag da chi'n gyfforddus wedi dod â'r pen rhwng y breichiau. A tro yma mae'n henni'n is na'n nghalon ni. Felly dwi'n cael llif o waed ffres i'n ymenydd ni. Gwych ar gyfer canolbwyntio, cael egni. Ond dyn ni'n eisiau gormod o hwn heno cyn mynd i gysgu. Dwi'n camu mewn, datgyrlio, yn ôl i fyny. A mae gennym ni un arall, y teigar ydi hwn. Rwan te, heno mae i ni y mochyn daear fydd y teigar. Felly eto, dwylo,
ar y gadair ar y sedd. Da ni'n mynd i ymestyn y braich y dde ymlaen, a ymestyn y goes chwith yn ôl, a creu llinell fendigedig o flaen bysedd y dwylo i flaen bysedd y traed. A mae hwn yn cryfhau ni. Gwych, a wedyn, roedd y ddwy, y ddaw ar droed yna nôl, llaw chwith ymlaen, coes dde yn ôl. Byddwn ni'n gweithio ar draws y corff. Ia, i gael cydbwysedd i ochr chwith ac ochr dde ar y menydd. Ac yn ôl. Dyna'r teigar. A wedyn byddwn ni'n dod i wneud y dreinog neu'r plentyn di hwn. Dreinog bach yn cysgu. Felly dwy droed y wastad ar y llawr, un benelyn ar y glyn, penelyn arall, un dwrn ar dop y llall, a dyn ni'r coed yn talcen i ymlacio ar y dwrn. Fe fedrwn ni ddefnyddio hwn i wneud y plentyn, neu os da chi'n i'r ysgol, fedrwch chi ddefnyddio bwrdd hefyd i wneud hyn. Ie? Fe dyna nhw'r siapiau gan ddefnyddio cadair. Da ni rwan yn mynd i ddod lawr ar y llawr i'w gwneud nhw, felly os da chi eisiau aros yn y gadair, a croeso chi wneud hynny. Ie, mi symud i o'r neithu, ac os da chi fatha fi o llawr y caled a pengliniau sy'n cwno, dwi'n mynd i ddod â blanced a chleidi ar y mat. A dod lawr ar eich pedwar. A da ni'n mynd i wneud, chi'n mynd i weld yn penny, da ni'n wneud siap bwrdd dwi'n galw hwn. Ia, felly y dwylo o dan yr ysgwyddau, y pengliniau o dan y gliniau'n bwysig iawn. A da ni'n mynd i wneud y gath yn fan hyn. Felly eto, mynd gan ymwybyddiaeth i'n cynffon hyn yma, cynffon y gath, a nadlu mewn, a nadlu allan, gwthio'r cefn i fyny at y to. Gwddw a pen i lawr o. A nadlu mewn, gwthio'r gynffon oddi wrtha chi, ymestyn drwy'r asgwrn cefn. A nadlu allan, tynnu'r gol at y cefn, crymu'r cefn, cath glin. A nadlu mewn, ymestyn y cefn. O, mae hwn yn wych y cefn, un bach arall. Allan, a nadlu mewn. Felly mae'r cathod allan hyn yma, a hefyd mae'r moch deiar yn mynd i fod allan o'i ffau. Felly fan hyn yn union yr un aliniad, mae'r dwylo a'r pengliniau'n union yr un lle, braich y ddei ymlaen, coes chwith yn ôl, ymestyn yn hir. Mae hwn yn dda ar gyfer y bol, cyrra'r bol, a wedyn dyn ni'n gwneud rhywbeth ar yr ochr arall. Coes chwith yn ôl, y coes dde yn ôl, braich chwith ymlaen. Y teigar di hwn. Ond heno, mochyn ddear. A ni'n gwneud un waith eto naill ochr, braich dde, coes chwith. A braich chwith, coes dde. Gwych. Hyfryd. Rwan, da ni'n dod i wneud y ci rwan, sef yn llwynog ni heno yma. Eto, mae'r dwylo'n aros yn dda ar pengliniau. Da ni'n mynd i dycio'r traed o danodd, a beth da ni eisiau gwneud gyntaf i ymestyn drwy'r cefn ar breichiau, felly cadw'r pengliniau wedi clygu. Ymestyn drwy'r breichiau'r cefn gyntaf. Hyfryd, wedyn ymestyn drwy'r coesau. Ac os ydych coesau chi y traed yn cyffwrdd y llaw, di'r och, gwch chi unau agor eich traed yn mwy llydan, neu gwch chi gerdded y traed, fel hyn. Hyfryd. A dwi eisiau gweld eich cynffon goch blewog chi. Felly un goes i fyny, cadw'r cliniau'n wastad. A wedyn un ochr arall, cynffon goch blewog. Ac yn ôl â ni. Ac i lawr ar y pengliniau. A dyn ni rwan yn dod i wneud y plentyn. Felly, dyn ni'n dod i lawr, roedd y dalcyn i lawr ar y mat. Braich naill ochr i'r corff. Ac ymlacio. Wan te, i ni oedolion dydy hwn yn cweit mor gyfforddus. Felly, yn wedig os ydych chi'n ei bita, dwy drad at ei gilydd ond agor y pengliniau. Da ni'n mynd i osod un dwrn ar dop y llawr ar y mat, a da ni'n mynd i roed yn talcen ar y dwrn. Mae'n rhoi fwy o le. Un dwrn ar dop y llall, talcen i lawr,
A mae hwn yn wych i adael i gwylod y cefn ymlacio ag ymestyn. Ac os oes rhywun handi yn ymyl, gofynnwch iddyn nhw rwbio eich cefn chi. A hynny beth hyfryd i wneud cyn mynd i ddysgu. So yn adlyn fan hyn, ymdawel. Ac yn dod allan i ddeglu nôl dat gyrru, cen a gofo yn ôl o'ma. Hyfryd. Rwan te. Dwi'n mynd i'ch gwahodd chi rwan i nôl eich blanced a'ch tegan meddal. Ac enwa i yn y fan hyn. Yma, ia, a fo. Dwi wedi menthyg hwn hyn yma. Ia, dyn ni'n defnyddio hwn yn y munud, ond gynta, dwi am ddysgu dilllanadlu chi, neu rhannu dilllanadlu hyfryd. Mae hwn yn un am ffefrynnau fi hefyd. Ac enw hwn ydy Bramari. Dilllanadlu Bramari. A Bramari ydy gwenyn. Gwenyn sy'n hymian. African Humming Bee ydy o. Ac wrth gwrs mae gwenyn yn greaduriad prysur iawn yn enwedig adeg yma'r flwyddyn, dydyn. Ond mae'n amser o'n i'r gwenyn yn dawelu. A cwbl ydy hwn ydy hymian. A da ni'n gwneud hyn yn naturiol heb feddwl dydan. Da ni'n mynd i anadlu mewn drwy trwyn. A da ni'n mynd i anadlu allan drwy'r geg, ond mae'r geg wedi cau yn ysgafn, a da ni'n mynd i hymian. Anadlu mewn drwy trwyn. Anadlu allan drwy'r geg. Un waith eto, anadlu mewn drwy trwyn. Anadlu allan drwy'r geg. Os dwi eisiau chi newid eich anadl o gwbl, os dwi eisiau dal yr anadl, gweithio eich anadl naturiol chi'ch hun. Ond beth sy'n bwysig ydy, dwi'n meddwl os ydych chi'n gallu teimlo i'r gryniad vibration, yr hymian o gwmpas y wefus, yn y gwddw. Ond be mae'r gryniad yma wneud ydy ymdawelu'r system nerfol. Mae'n un o'r ffyrdd gorau bosib i dawelu'r system nerfol. A dyn ni rwan yn mynd i greu cwpan bach efo'r ddwy law. A be mae'r Bramari wneud ydy, mae'n helpu ni i fynd i mewn. Achos yn aml iawn, mae'n synhwyren ni yn cliw ni, yn golwg ni, yn trwyn ni'n aroglu, yn ceg ni'n blasu, ia, yn teimlad ni. Mae'r holl bethau yma yn tynnu ni naill, fan hyn, fan draw, a mae'n sylw ni yn cael ei dynnu bobman. Ond drwy wneud Bramari, dyn ni'n dod i mewn i'r corff. A mae yna mwdra di siap dwylo arbennig sydd yn mynd efo hwn. Os ydych chi'n gwybod yr ioni mwdra, mae croeso chi'n gwneud yr ioni mwdra. Ond am heno, dyn ni'n mynd i wneud cwpan bach efo'r dwylo, a dyn ni'n mynd i roi nhw dros y cristia. A dyn ni'n mynd i wneud yn union yr un fath yn adlu mewn drwy trwyn, a nadlu allan hymian. A nadlu mewn drwy trwyn, a nadlu allan hymian. Un waith eto, nadlu mewn, a nadlu allan. Gobeithio bod chi. Mae'n amser i ni rwan dod ar y llawr a da ni'n mynd i orwedd i ymlacio. Os da chi eisiau, mae croeso chi'n lacio yn y gader, eistedd oddi wrth gefn y gader y ddwy droed yn wastad ar y llawr, blanced o'ch cwmpas. Ond na i ddangos i chi gyntaf sut da ni'n mynd i ymlacio ar y llawr, a dwi am eistedd i fyny i ni gael, wel i chi gael ei modi, neu i ni gael eich gweld chi bod fi fod yn eich gweld chi go iawn. Felly da ni'n mynd i ddod lawr ar y llawr, gobeithio bod chi'n gallu gweld.
Ac gyntaf, da ni'n mynd i hygio'r pengliniau mewn i'r corff. A mae hyn yn help i ryddhau tensiwn o wilod y cefn. A siglo o ochr i ochr. Mae hwn yn un o'r symudiadau gorau fedrwch chi wneud i boen cefn. Mae'n wych. Hyfryd. Roedd y ddwy droed yn wastad ar y llawr. A wedyn, da ni'n mynd i symud y pengliniau i un ochr y corff, breichio naill ochr, cledren wynebu'r awyr, a troi y pen i wynebu'r ffordd arall. Da ni'n cael twist bendigedig drwy'r corff i gyd. O, mae hwn yn hyfryd. A wedyn, defnyddio cyhyrau'r bol i dynnu'r pengliniau nôl i'r man canol. Pengliniau mynd drosodd i un ochr, pen yn mynd i'r ochr arall. A dyna oedd y cefn. Rwan, os gennych chi boen cefn ar hyn o bryd, gwch chi aros fel hyn. Ia, ymlacio efo'r pengliniau fyny. Fel arall, gwch chi ymestyn eich dwy goes am hyd y llawr, sodle'r traed am i mewn, bysedd y traed am allan, cledre'r dwylo yn wynebu y to, yn enfwd. A gowch chi, fel a fi wedi deud hyn yn gynt, gowch chi'n edrych blanced amdano chwan. A cael eich ffrind bach yn ymyl. Ia, dyna roedd hwn ar yn bol yn ymwneud. Dwi am ddod i fyny i'ch arwain chi drwy'r ymlacio. Felly, gwneud eich hun yn gyfforddus, typio'ch hun i mewn, i gofyn i rywun typio chi mewn. Blanced o chwmpas ni. A beth da ni'n mynd i wneud wrth ymlacio hyn yma di? Da ni'n mynd i greu tensiwn, coeliwch neu beidio, yn y corff. Da ni'n mynd i greu tensiwn wrth ynadlu mewn, da ni'n mynd i wasgu'r rhannau'r corff. Ac wrth ynadlu allan, da ni'n mynd i ymlacio yr rhannau'r corff. A da ni'n mynd i weithio'n systematig drwy'r corff i gyd gan ddechrau efo traed. Felly, tydi yma. Da ni am ddechrau efo'r ddwy droed. Felly, os da chi ar y llawr, gwthio blaen y bysedd oddi wrthoch chi, a wedyn y swdw. Blaen bysedd y traed o ddwy droed, a wedyn y swdw. Unwaith eto, gwthio blaen y bysedd oddi wrthoch chi, gwthio'r swdw. A wedyn da ni'n mynd i gylchdroi y traed fel hyn. Gylchdroi y ffer. I un cyfeiriad, a wedyn i gyfeiriad arall. A wedyn gadael i'r traed slopio am allan, fel bod nhw'n cael ymlacio. Da ni rwan yn mynd i symud yn sylw i fyny'r coesau, ddwy goes. A da ni'n mynd i anadlu mewn a gwasgu bob un cyhyr fedra ni feddwl amdano fo. O flaen y bysedd, reit i'r glin, anadlu allan, ymlacio. Gadael i'r cyhyr doddi, fel hufen ian yr hal. Anadlu mewn, gwasgu. Anadlu allan, rhyddhau, hyfryd. Da ni'n dod rwan i'r bol. Da ni'n mynd i anadlu mewn, gadael i'r bol ymestyn, chwyddo fel balwn. Ac anadlu allan, mae'r bol yn ymlacio yn ôl i lawr. Ni'n symud i fyny'r frest rwan. Da ni'n mynd i anadlu mewn, gadael i'r fwy ysgyfaint lenwi gyda anadl. Anadlu allan, gadael i'r fwy ysgyfaint. Ymlacio yn ôl i lawr. Hyfryd. Da ni'n mynd i wilod y cefn rwan. Anadlu mewn, gwthio'r bol yn ôl at y cefn. Fel bod y cefn yn wastad ar y llawr. Gwasgu, gwasgu, gwasgu. Anadlu allan, ymlacio'r cefn. Da ni'n cerdded rwan yn ymwybyddiad i fyny'r asgwrn cefn at y ddwy law yn y shoulder blades. Da ni'n mynd i wasgu y ddwy shoulder blades at ei gilydd. Gwasgu, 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 teimlwch y tensiwn, anadlu allan, teimlwch y tensiwn yn diflannu. Hyfryd, da ni'n mynd at yr ysgwyddau rwan. Codi'r ysgwyddau i fyny ar hyd y llawr tuag at eich clustiau. Anadlu allan, gadael i'r ysgwyddau ddisgyn fel tasen nhw yn disgyn reit lawr tuag at eich traed chi. Maen nhw'n drwm. Symud yr ymwybyddiaeth rwan reit lawr y breichiau i blaen bysedd y dwylo. Da ni'n mynd i blygu'r dwylo i mewn i gleder y llaw i greu dau ddwrn. Anadlu mewn, gwasgu'r ddau ddwrn, galed,
Anadlu allan ymlacio ar dwylo. Anadlu mewn ymestyn y bysedd. Anadlu allan ymlacio. Rwan, os ydych cledra chi, cledr y ddwy law yn wynebu'r to, dwi rwan am i chi droi y dwylo fel bod y cledr yn gwynebu'r llawr. Ac yn ôl, cledr yn gwynebu'r to. Cledra'r dwylo yn wynebu'r llawr. Unwaith eto, cledr yn wynebu'r to. Cledr yn wynebu'r llawr. A rwan, da ni'n mynd i godi'r breichiau. Fymryn oddi wrth y llawr. A da ni'n mynd i wneud yr un fath eto. Agor y cledr. Tro ma mae'r symudiad yn dod o'r ysgwydd. Cau y cledr. Anadlu mewn. Troi y cledr wynebu'r awyr. Anadlu allan cledr wynebu'r llawr. Da chi'n gallu teimlo cyhyrra'r breichiau'n gweithio. Un arall. Anadlu mewn, cledr yn wynebu'r awyr. A rhyddhau y breichiau i lawr naill ochr neu ganol ar y bol. Da ni'n gweithio rwan i fyny i'w wyneb. Da ni'n anadlu mewn, gwasgu cyhyrra'r gwyneb flodyn a fedrwch chi bob dim eich llygyd, eich trwyn, eich ceg, eich talcen, eich clustia, bob dim. Anadlu allan, ymlacio. Tro ma'r anadlu mewn, da ni'n mynd i ymestyn yr wyneb. Gwch chi'n ei gwynebau gwirion rwan, pas y neb yn edrych. Ymestyn bob dim. Y llygyd, yr en, bob dim. A symud yr eiliau i fyny ac i lawr. A cau. A rwan, dwi am eich gwahodd chi'n dod eich ffrind bach a'i osod o ar eich bol. A rhywch eich dwylo ar den eich ffrind bach. A da ni'n mynd i gael llygyd rwan, a cwbl da ni'n mynd i wneud ydy just sylwi. Da ni'n eisiau newid dim byd. Sylwi ar yr anadl. Anadl yn codi'r dwylo a tegan i fyny, yn chwyddo, anadlu allan, tegan y dwylo, yn sylw nôl i lawr. Os ydych chi eisiau gwch chi gyfri'r anadl yn dawel yn eich pen, os di hynna'n helpu. Aros efo'r anadl. Anadlu mewn, chwyddo, anadlu allan, yn sylw. Unwaith eto. Anadlu mewn. A rwan dwi eisiau chi ddychmygu bod chi'n gorwedd yn eich hoff le. Hoff le chi di fod yn rhywle dychmygol neu golygfa o ffilm neu o lyfr. Stafell wely os da chi eisiau lle bynnag. Lle da chi'n teimlo ddiogel, hapus. A da ni just yn mynd i orwedd yma'n hyn. A da ni'n mynd i ddychmygu bod yr hael ola'r dydd, hael yn machlud, uwch yn penna ni. A mae'r hael hyfryd yma'n lenwi'n corff ni. Gyda iechyd, gyda lles, ni'n deimlo'n dda, vitamin D. Di anadlu mewn, a dychmygu pelydrau'r hael rwan, yn llifo i mewn drwy gorin y pen, yn llifo dros yr wyneb, dros y gwddw, yn llifo dros yr ysgwyddau, y breichiau, penelin, y ddwy arddwn, y dwylo, y bysedd. Anadlu mewn a teimlo pelydrau'r hael rwan yn llifo lawr cefn y pen. Cefn y gwddw fel rhaeadr i lawr yr ysgwyddau, top y cefn, llafn y cefn, canol y cefn, gwaelod y cefn. Anadlu mewn a teimlo yr heulwen braf y cnesrwydd yn llifo i lawr y brest, y ysgyfaint, y bol, yn llifo dros y pelfis, y cliniau, y pengliniau, llifo i lawr y coesau at y dwyther, y ddwy droed, bysedd y traed, a ffilms. Mae'r corff i gyd rwan yn llawn heulwen, yn barod ar gyfer diwrnod newydd sbon fory. Felly mae gennych chi ddewis rwan gyfeillion. Diolch am ymuno efo fi. Gwch chi aros lle da chi, gwch chi barhau i ymlacio. Neu, os da chi eisiau dod ar eich ochr os da chi ar y llawr,
Ar eich ochr gyntaf, a wedyn twiso hynny'n i fyny ar y deg, y gwddw a'r pen yn dod i fyny ola. A nhw'n ni ddod ar ddwy law at ei gilydd, un namaste. Un llaw dros y galon, llaw arall dros y galon. A diolch o galon i chi am ymuno efo fi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Nos da. Dwi'n mynd i'r oed i ffwrdd. Nos da. A mi roed yn sbectol. Lle dyn ni?